rogot, jorot, boyerot, agunot, bhumikompot no muri para, ama do se bipottani no eje para. Edokkon porjonto bohut hoda holo, ei hodani judi hodan de, hiyen de, monan de, aro monot judi dukko lage de oi, tumi nij gune songsodon goccho, bejar no oiyo, bhul no goccho. Ami mane cha pacche Buddho, Adi Buddho, Paccha Buddho, Paccha Buddho, Sara Buddho, Siboli. Upogutto, Bonobhante, edokkon porjonto bohut hoda holo, ei hodani judi hodan de, hiyen de, monan de, aro monot judi dukko lage de oi, tumi nij gune songsodon goccho, bejar no oiyo, bhul no goccho. Amattun bhodro puribo, nomro puribo, binoyo puribo, binoy ortho mane bhodro, bhodro ortho mane nomro, attun dojjo tha puribo, sojjo tha puribo, khoma thebo, moitri tha puribo, tare hoide Tripidok. Tripidokko manile amattun binoyo puribo, bhodro puribo, nomro puribo, huji tha puribo, dojjo dhora puribo. Manjo hoda loi monot duk, mon harap, bejara bejari o no paribo. Senatte ecche Rajele ma beye mokko gorot bhat hena holo, bhat hena pore tenga tulo holo, hallungo bore song, tenga tudon, dedon, jara jara degor, tumiyo punyo bagi oyo. Jate Bonobhante kobin no sora noi porjonto, pragot, jorot, boyerot, agunot, bhumikompot no muri para, ama do se bipottani no eje para. Ar Bonobhante pegodabo to mul daitto, jadi madi pegodabo sora gorana. Ditiyo daitto Bonobhantere sona loi bakso banei nirapotta di ragana. Haje punyogan bidejot jar. Senatte ami bidejot punyogan no dene amar nijo tenga loi, nijo alu, bigun, muris, sidol, sorondora, hattol bijinei, gaj baj bijinei, madorgan pai bile tenga loi, 7-8 tenga loi, sona 1 ana sona hininei, 1 turi sona hininei, pegoda sora gurinei, Bonobhantere sora, sona bakso bore ragenei, ami sugi obong, ekota obong, dora docche obong, ebong bidottun bajibong, saguri hebong, gari bari, building, tenga, poisa, khawa dawa, suk subide. Ei milegune Bangal loi biyojjon no obakkoi, ebong nilojjata no obakkoi. Ami tarare nirapotta dibong, sadinota dibong. Bujot put wall tulinei, Bonobhante doge doge ami gorani tuli dibong, tuli pari para. Jara deja bideja bidebot degor, hudu tumi ekkan fridge kinile 3000, 4000, ekkan bor bor television kinile lakh der lakh tekke, ekkan iPhone kinile lakh der lakh tekke, tumi ei sideni guri ni guri. Je toma milegun university master, doctor purilegoi, Comilla jabore, Dhaka jabore, city yang hostelot thandoi, bhara gorot thandoi. Tumi nije bare diye jagoi. Bhalo aro tara gome jon hoide, tomare sip puri ene, jattora sip puri ene. Jate amade sidu bare dena pore goi, tara nirapotta ami puri pari, sige pari, dhormo gyan di pari, ebong dora docche gurinei bola bole je hamar sidi Bonobhante ashirbad rage pari, ate Bonobhante hodani pale pale amattun suk obo, mongol obo, joy obo. E giro giro je te suk oitte, mongol oitte, puron bojo se icche mo baccha se. Hile toma te no sandribo, tar ghor giritti no guri giriye jok. Bela janya juli guri juli diye tar ghor giritti poja puri tenga poija khawa dawa. Suk subide obab nei ok. Ji okko pu okko lega je paj gottok saguri padok. Sudu ta pugun no, ta jigun no, jidukkun mile so morot so bachchik porike dibak, aye puribak, samnedi class 10-ot aye matric porike dibak, April 10 tarikh tara aye paj gottok. Jara jara ei no paron, ashirbad loi no patton, tara di ashirbad lungok. Deja bideja town-e Dhaka, Chittagong, Cox's Bazar, Rangamati, Bandarban, Hagarasuri, Marisye, Jurisuri, bibhinno duduk sora tumo dagon doi tarayo, ei ashirbad ni padok. Ja ji poi porikke dibak bekkune paj gottok, doctor degree, America degree lo pattok, saguri gurinei, dotala building tulinei, kar gari hinei, Buddho ashram guri tulinei, songsaro mono ajari punnone Bonobhante dokke, je manittun ajar hai, se manit bot dinei, orohot dinei, bekkun nirban jei pari para, nirban jei pari para. Bas, oi jabe. Madi no boji na, madi no boji. Age to. Sadhu, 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 sadhu.